Сотрутағыты Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчы гимназията сүрбебе сыллах үбілуін бәлететі педагогтарға бастықы олығы ұрсығы жоғын жоңы нағарадалары өйдібінің бәләқтірі тұттардылар. Степан Кузьмич Макаров атын сүгір Чурапчы гимназиятын үбілуі дәқтірі әхінігер, үлттімен государственной мұнияғын бастайына комитетін бірісі дәтілі Михаил Гуляев, ұлу салалтата бастықы олығы ұрбұт Альбина Иустинова директордақ, отчылорғы Чурапчылуғын бастықтан бастың педагогтара, Джекускай Кораттан ауны тәңе гимназияны арас кәміне сатабылақтық салайбы директордар күттіні ұлылар. Хүрбе 5 ыл ұстады етілуі түлені қамнағы сетихилері бәлетен кәнтерит чаты итеге жоғын қылаттарын келер бет педагогтары тестетілер. Гимназия учителя, юрнечлера, бухгалтер, тухара, расхаваннах, конкурс торга, итиляхты, каттаннер, улус путун, республика, вытен, дойдутун, ататан келлер, ви улус тинкин тут табут. Юбилея дагадан уйтити юлете күйске барда. Ол күрдук оскола хюбе 5 ыллах историятын сырдатар, 300-тен тақсы страницылах улахан кенегені бечететен тахардылар. Гимназия бастакы тәрілеяттен күн бүгінге дере үлелі зылдер бетерян учиталларга бир частақ документарны кейіне оскола Кола білінге үлетін кепсер бері, саңа анал знактар оңғылынылар. Кен туттар гимназия сайдарын туғығар, үлеліспет, үлелен аспыт жомы туғығар, завқылат в развитие гимназии ден знактары туттар дұвыт, выпускниктар бұтығар, пошетный выпускник ден мез знактары туттар татывыт. Оны тағынан оғы мақтала ұшутал кен туттута ден іс қоғаннақ документарнай кинебитин бу юбилей бүтүгөр сүрөктө атыбит. Үрүлөк күн аллайын көрсөтүгөр үрөк министри Михаил Сирсев Чурапчы гимназияда илин эңер улустарга тере оскола боларын чөпчүлан этти. Үрөк катыштыбата сылтан сыл үрдөн херин оноха быйылгы бир келим экзаменге Сардана Седалишева 100 баллы ылан бигергеп битин үрөк үлөхеттерин профессиональный тахымдарын дети институтун директора Нургун Павлов белетети. Бу курдук оскола сылтан сыл саңаттан саңа кетбийлери да баян үйүнөр сайдар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение, Чурапчы.